Школа хафизов имени Хади Кишиевой. Здесь через пару дней начнутся курсы повышения квалификации для преподавателей школ хафизов, богословов и студентов религиозных учебных заведений Чеченской Республики. Занятия будут проводить признанные исламские учёные. Сейчас в школе идёт подготовка к началу курса. Юнус Банкуров — преподаватель школы хафизов, а также один из участников курса. Он признаётся, что с нетерпением ждёт начала занятий. Как отмечает Юнус, это большое благословение Всевышнего, что такие известные богословы приезжают в регион для распространения знания об исламе. Вай махка богӀуш баккхий Ӏелим нах бу. И Ӏелим нах шай-шай Ӏилманашкахь дуьнен тӀехь гӀарабевлла бу уьш, тӀаккха Ӏакъидат Ӏилмангахь, фикъхӀ Ӏилмангахь, тӀаккха Къуръан Ӏилмангахь. И санна болу Ӏелим нах хьабахка, хӀокху махка уьш богӀуш хилар доккхачу ниӀматех ниӀмат ду. ТӀаккха Дела реза хуьлда уьш хьакхайкхинчарна а, уьш кхуза балочарна а, вайна тӀехӀиттинчарна а, массарна а Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха и санна болу Ӏелим нахаца цаьргара Ӏилма хьаэца хьалха заманахь кхечу махкашна дӀа а оьхуш лелла, тӀаккха баккхийчара хьадийцарехь. ТӀаккха хӀинца и санна болу нах хӀокху махка хьабахка хилар и Делан къинхетам бу. Обучение рассчитано на 18 дней. Курсы пройдут с 1 по 20 августа. Занятия будут идти в течение всего дня. Для всех участников предусмотрено питание, а для желающих — проживание. Организатором курса выступает Центр изучения Священного Корана имени Ахмата-Хаджи Кадырова при поддержке регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Вести занятия будут известные исламские учёные мирового уровня. Многие из них уже посещали Чеченскую Республику. Некоторые из них уже прибыли в регион. Делан къинхетамца вай махка хьаоьхуш беркате Ӏелим нах бу. ТӀаккха 1 августехь вай дӀайолош хаза несан чӀогӀа беркате Ӏилман курс ю, виъ-пхиъ кӀорге Ӏилма деш болу Ӏелим нах бу вай махка хьабогӀуш, Ӏуьйранна 9 даьлча, буьйсанна 9 даллалц ала мегар долуш, бархӀ Ӏилмангахь кӀорге Ӏилма долчу Ӏелим наха, вай бухахь болуш болчу хьафиз школера хьехархой, вай университеташкара хьехархой, вай Ӏилман хьуьжаршкара мутаӀеламаш валучунна кхайкхам дӀа а бина, тӀаккха группа а йина, списка а вовшахтоьхна, Делан къинхетамца бох дӀаболош бу, тӀаккха Шем-махкара, Сири-махкара, тӀаккха Мавританера, тӀаккха Йеменера, иштта Азхар олуш хилла йолу университетера, цигахь лакхара и Ӏилман гӀулч яьккхина, баккхийрий Ӏелим нах бу, царна юкъахь АллахӀ Дала вайна махкана оцу Ӏилман курсах доккха беркат дойла. В Чеченскую Республику регулярно приезжают признанные исламские учёные. На постоянной основе проводятся лекции, конференции и обучающие курсы. В регионе уделяется большое внимание изучению религии и распространению истинных ценностей ислама. Ключевую роль в этой работе играет глава Чеченской Республики Рамзан-Хаджи Кадыров, оказывающий всестороннюю поддержку духовенству региона. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, АллахӀ Дала Ӏалаш войла иза, хӀокху тӀаьхьаллера вай 15 шаран чохь вай хьалаьцчи Ӏилман агӀор, тӀаккха Къуръан дагахь Ӏамор, хьафизаш кхиорехь, маьждигаш дохарехь, Ӏилман хьуьжарш ярехь, хаза нехан санна чӀогӀа йоккха гӀулч яьккхина, баккхийрий дуьнен чохь конкурсашкахь цхьана дакъа а лоцуш, хаза нехан санна чӀогӀа бина кхиамаш а бу. АллахӀ Дала вай махкахь йолуш йолу маршо, хӀара беркат цкъа а дӀа ца доккхуш, дено-дено вай къам Ӏилмангахь совдолуш, Ӏелим нах кхуьуш, Дала беркат дойла вайна. Этот курс — важный шаг укрепления религиозного образования в республике. Участие признанных исламских учёных делает его по-настоящему уникальным. У всех желающих есть ещё время подать заявки. Они принимаются до 31 июля. Халимат Шахидова, Юсуп Эжиев, Ибрагим Батаев. «Неделя».